Lain Luh Kikit nah. Antiang koné di aula kéto. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Ento ja Luh Kiki. Luh Kiki. Luh Kiki. Antiang ditu kén Luh Koncréng. Nah, nah, jani Mék, orahang Koncréng, jani kemu. Ditu antiang di aula kén Luh Koncréng. Nah, nah, Mék, nah, nah, nah. Nah, nah, jani. Eh, Créng. Jam kuda sing ngorang pelatihé mai? Né sing tawang. Bé tengai gati nah, awaké bé ngelél dini. Awaké bé kanti masepan-sepan awaké nah. Sing tawang kan mekel to. Dateng to. Ia masepan-sepan masih. Kucit kondén ngamah, oh. Masang bulun mata kondén masih. Sepan mangkin mana lu? Eh, Créng. Eh, serem dogénan. Cara sodo mawadah penarak, Nyai bé. Pak bodo bé mesti makarat. Kotak senam dogénan, Nyai bé masang bulu mata, masang kanopi. Eh, lu. Kéné bé Nyai lekad makedeng. Katok ti Nyai. Wah, kurang pergaulan. Nah to bé, Créng. Yén mani Nyai seduk, bulun matané bé amah. Eh, lu. Dinas gati Nyai jak awaké. Dagingné dadi lu, pang nawang bulu matané dija tongosné. Eh, Créng, Nyai mara ja, eh. Adané dén bé bulu mata bé, pasti di matané tongosné. Amun bulu jit mara di jité tongosné. Oh, Nyai lengeh. Eh, Luh Kiki, maksud jangé, masang bulu mata to di tempat-tempat umum, cara jani lakar senam, oh, pang makejang nawang, pang tawangé raga jegég. Nawang apa gati, Nyai? Sing cara goman Nyai né lu, cara dangap-dangap. Yén orang jegég bodo, yén orang bodo, ada masih putih-putihné bedik. Apa to, Créng? Gigin Nyai né. Iya, goban Nyai né. Aduh. Akhirnya deket masih manuk. Bu Tari. Eh, Luh Koncréng, Luh Kiki, koja ja uyut buin, mai pelatih suba teka. Eh, sosis, sosis, tong. Nyai batak tekén guru penari, Nyai bé gelah. Eh, yén maan kekecer, awaké sing maan kekecer. Bisa Nyai masih sing maan kekecer, orahina maan. Wah, ini awaké tekén pegawai bank dogénan ke plaibin, sis. Adi kéto, Mbok, nak ngabang pipis to adi plaibin? Memang teka abang pipis ya pegawai banké, tapi nak bé amah alu. Jani teka pegawai banké, nak nagih kreditan, makané plaibin jak Luh Kiki. Oh, apa dah, Nyai? Eh, Créng, gatel ti bungut Nyai né, oh. Demen ti ngaba gosip kemu mai. Mai, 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 ibu, ibu, kumpul, kumpul, bé teka. Mai, mai, ngalih. Mai, mai, mai. Eh, mai, ngalih. Demené Koncréng gosip. Duh, adi makelo gati sih pelatih to, yén apa téh séangé. Oh, to apa ya? Kén. Ento itu. Oh, bé teka, bé teka. Loh, adi kéto. Lah, nah, dah suba aja. Saya udah sampai di lokasi. Ini, Ibu teka. Ampun, ampun, Bu. Sudah, sudah. Eh, né antiang uling tuni pelatih, eh. Ampura, eh. Telat, bedik. Ayo, mulai kan, Bu. Oh, langsung, Ki? Nggih. Ayo. Bé sing tahan, bé sing, apa adané? Bé sing sabar nih. Nggih. Yuk. Ayo, teman-teman. Ibu, Ibu. Engkén ibu-ibu bé siap nih. Siap. Satu, dua, tiga, empat. Eh, mogek. Enam. Né kéngkén sih ada Nyai né, eh. Apa adané latihan senam apa belajar ngléak nih? Enam. Eh, Luh. Latihan aerobik mamedi nih. Awaké tumben jani nepukin pelatih ke kéné no, amun to awaké milu zumba. Eh, Ibu, réwét gati Ibu kéné. Tiang né tutin, kan tiang né ngurukang Ibu, eh. Eh, ngurukang potongan suba ondél-ondél ke kéné ngurukang senam. Tiang bijang itu main ngurukang Ibu. Ibu kata nang tiang, eh. Tapi Ibu ini, nah itu utang né gerakan tiang, eh. Eh, satu, dua. Kéné gerakané. Kéné bisa tiang bisa. Ih. Ya, Ibu tinggal nutin kan dia. Nah, nah, ngalih. Eh, ajak onyeng, eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Apa ya? Nah, ini gerakan pertama sampun, gerakan kedua niki. Niki, Bu. Eh, apa? Eh, gara-gara Nyai dén, Bu. Oh, gara-gara Nyai ngorain awaké pang mai latihan. Nggih, nggih, ayo. Satu, dua, tiga, empat, enam, tujuh, delapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Kemari ya. Nih, Bu, jadi Ibu latihan, jadi tiang menilai diriku. Halo? Ibu. Jadi mana latihan Ibu ya? Mana Ibu, Ibu, Ibu? Nah, hitung deh lo, hitung dah. Nyai mana pelatih, Nyai penghitung. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Oh, dengan apa, Bin? Jani latihan jit kan ini, pang kena, pang lemah jit kan ini, ani ketiga. Oh, Creng, latihan jit kono jani ning model kengken latihan jit. Nah, iya deh, takonin. Ngalenden be gerakannya kengken ya. Ya. Nah, jadi turutin gerakan tiang ini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Eh, ini Creng. Eh, yang kene model pelatih, be. Awaknya nempek bangkiangnya macan sut senam orang ini, Nyai. Oh, mana ini, ini. Ini kan pelatih nih. Nyai kan ngabe. Eh, nak pelatih luar negeri nih, masih ngelatih itu. Kuning. Ngalin gede, yang akan berangkat nengok ini ke luar negeri, bahan tiangin yang itu. Des, tembok, Nyai. Eh, Creng, ngalin, be, panggal suwun. Nah, hitung dulu. Kenyal, be. Engke pisan gayanya apa pisan tuh? Eh, goyang pinggul. Jet, jet, goyang jet, pinggul. Nyai, jok, be. Nah, ini. Alang, hitung lagi, Nyai, hitung. Satu, dua, tiga, empat, lima, oh, mesti balik. Enam, tujuh, delapan. Ini udah, Bu. Orang sakit mah. Aduh. Hebat, hebat nih, hebat, hebat. Eh, sampun bagus niki. Man nilai pisan, Bu, man delapan, jadi sembilan, man. Iya, ya. Man nilai lu. Oke, ibu-ibu sampun dua niki. Ya. Nggih, Pamekel, ampun becik-becik niki. Anak buahe ampun unyu bedueg-dueg niki. Nggih, ibu-ibu nggih. Nggih, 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 nggih. Nggih. Nggih, Pak, makanya niki tiang wenten ada acara niki, niki di Denpasar, asep niki, tiang niki, tiang kesep niki. Nggih, ibu-ibu nggih, Pak pamitin dulu. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Salam, salam. Nggih. Hei, Creng. Ayo mulih suba. Nyai maan deh pelatih kali beberakan kok kita aja sih maan. Hei bubar kok. Oke, bubar, bubar, bubar. Urusan nyai di rumah, anak pelatih.